Вӗренӳ министрӗ Юрий Исаев Кремльте паспорт илме тивӗҫнӗ тата Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ирттернӗ тӳрӗ эфира хутшӑннӑ шкул ачисемпе, вӗсен ашшӗ-амӑшӗпе тата вӗрентекенӗсемпе тӗл пулчӗ. Шупашкарти 53-мӗш шкулти кадет класӗнче пӗлӳ илекен Софья Морозовӑна Раҫҫей Президенчӗ Кремльте паспорт пани ҫинчен ҫӗршыври информаци хатӗрӗсем те пӗлтернӗччӗ. Вӗренӳ министерствине вӑл амӑшӗпе килнӗ. Хӗрача пур предметпа та лайӑх вӗренет, ташлама тата юрлама кӑмӑллать. Катя Панфилова аслашшӗпе Юрий Панфиловпа ҫитнӗ. Юрий Иванович хӑй те педагог-ветеран шӳтлеме юратать. Министр миҫере эсир тесе ыйтсан вунулттӑсӑр ҫӗр тултаратӑп тесе хуравларӗ. Катя мӑнукӗ Шупашкарти иккӗмӗш гимназире тӑххӑрмӗш класран вӗренсе тухнӑ. Кванториум технопаркӗнче юлташӗсемпе пӗрле техника ӗҫӗ туса Раҫҫейпе иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Ҫакӑншӑн вӑл Мускава Владимир Путин ирттернӗ тӳрӗ эфира кайса курма тивӗҫ пулнӑ. Хӗрача Шупашкарти музыка училищинче вӗренме ӗмӗтленет. Путинран вӑл ҫамрӑк специалистсем валли производство практикисене чӗртсе тӑратасси пирки ыйтасшӑн пулнӑ.